Hello, good morning, sathi khan. Moi aji bi ekta video lobo koina ahai na ase. Etu video tu ki ase koile, etia ami khan recently Nagaland te etia kiman rally chuli na, kiman alaram hoi na ase, etu la opor olop video cholabo koina ahai na ase moi. To etia sabi, ami khan Nagaland te etia kali bosong bi ami recently huni ase ki forest department laga rally te. Etu work time te tai tu gari pa jai ase koina. To etu nishina manu ke moi olop ekta duita kotha kobole message dibole mon jai de. Sob ke nohoi, etu kun manu cheating kuri ase, etu khan logot. Aru moi hope kuri ase, etu video tu takhan osor tak bi pahunchibo koina. Kile sabi, etia etu interview aha tu achanak kali ahibo, porsong hobo, koina koa wala nohoi na etu tu. Ami khan advertisement paise, dikha dikhi kurise, preparation kurise, oral iman tarik te hobo, written iman tarik te hobo, physical iman tarik te hobo, sob jani na ase to. To iman tu etu at least iman tak tu kile preparation na kura apni? Written hobole ase, kiba hobole ase. Na apni tu polao na pare na, lengera manu, thik na thaka manu ase. At least apni nije jane, moi iman tak tu etu tu kuribo lagibo koina. Etu events tu kuribo lagibo. Etu obstacle tu apni par hobo lagibo. Hoile apni tu etu karne qualified hobo. To at least etu tak bi kuribo napare koile tu apni interview te bi kile aho? Moi tu sida sidi etu kobole mon jai de. Kile etia kunba manu enaka apni nishina enaka cheating kurina gari te buhi na jua, ephale ephale etu ulta pulta nimite ki hoina ase aji? Etia etu tu pending te hoina ase. To pending te hoa nimite tu etia na result bi out, na age na piche, ena major te ena rukhi na ase. To enaka major te rukhi na thaka tu hoile bishi ekta bia ase. Kile etu major te buhi na thaka karne kunba manu tu exam di kena, ya kunba tu age te puribole jabole laga, kunba tu over age hobole laga, kunba tu kiba kibi enaka bishi limited time bi ase de. Apni ekla karne iman manu tu etia dukh pai na ase. Etu karne apni nije ke fit rakha nai koile tu apni next year try kuribi. To apni fit tu nai, kuribo tu napare, hoile bi etu dangoria laga chamchagiri kura laga adat. Mane etu dangor khan laga bag bukhi kena bira, manu khan la chamcha kura, etu laga adat prai pass hobo koina ami chamcha kuri na ami khan etu nokri pai jabo kiba kuri. Nije la theng te bi khara kuribole kosis kuribi na. Apni ke bi duita theng, apni ke bi duita hath ase to, dusra manu ke thaka nishina. Manu khan iman jun polai ase, iman jun work kuri ase, to apni tu kile etu kuribo napara? To apni fit nai koile to apni aha bi kile ahise interview te? Moi to sida sidi etu kobole mon jai de. Kile sabi, etia dukhiya manu tu dukhiya hoi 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 na jai ase. Kun manu ase, etu khan tu hoi kena jai ase. Thaka upor te aru thaki na. Kile chamcha kuri na adat hoi na. Chamchagiri kuri na. Manu laga chamcha kuri kuri manu la piche, dangor khan la piche piche birai birai na. Etu karne etu nishina kam nokuribi, morom pra. Kile etia bishi hard work kuri na, bishi mehnat kuri na thaka khan bishi ase. Etu apni nishina manu khan karne, chamcha kuri na thaka aha khan, etu khan karne, etu hard work kuri na thaka, mehnat kuri na thaka, etu khan la mehnat sob pani te jai jai. Kunba apni khan nishina karne, etu cheating kura, etu bharosa te thaka para, dui number la bharosa thaka para. Etu para hard work kuribi, kile etu aha sal bi aru ahibole ase, etu karne aru moi Naga manu ke sob ke request ase ki nije la physical tu anytime fitness rakhibo lage. Kile etia etu nishina etu dor bhag kiba kibi interview hole bi enaka ahai thakibole ase. Etu karne nije la gao, nije thik thak preparation, fitness thakise koile tu apni ki events hobi, ketia hobi, anytime, anywhere, you're ready. So etu karne moi apni khan ke ekta request ase ki etu nije laga gao tu nije laga responsible ase de. Etu karne fitness tu bishi important ase koina etu ekta janai di ase moi. Aru etu bishi te moi last te ekta kahani kobo. 2005 te moi ekta army la interview dise de. Tate ekta candidate para ki hoise, writing pad ekta te tai kunba dangor sap laga recommend loina ahise de. Dangor sap la recommend loina ahina, tate etu interview loi thaka etu presiding officer, major sap thakise, tai ke dise. Sap etu ena ena. To etu major sap para saise, sai kena tu tai phatai, phatai, phatai na tai dustbin te philai dise de. Etu recommendation tu, recommendation etu writing pad te loi na. Etu piche tai koise, moi karne na, boga, kala, sob eke ase. Kun manu physically, mentally fit ase, etu manu tu moi karne pass ase. Kile, etia apni khan army te join kura tu, army laga tu ki ase? Aim and objective. Larai te jabo karne, larai laribo karne he join kuri ase to apni khan. To apni kan thik nai, apni chuku thik nai, apni berao napare, polao napare koile tu moi apni ke loi kene ki kuribo? Apni ke loi kene tu, apni pa tu ami hala sati apas te he ekta ekta ke morai dibo, ekta ekta ke jokhom kuri dibo. To itu tu moi aji apni ke loise koile tu na, dunia laga adalat para tu bachi jabo pare. Hoile bi upor te ekta adalat ase, itu adalat para ketia bi nabachibo. Itu pap, gadar koi tu. Jani jani na apni itu kam kuri ase. Itu tu. To itu nishina ami khan Nagaland te bi enaka officer khan thakise koile kiman bhal na. Hosa, ekdam fair and transparent. Tai sida sida ena koise de. To thik ase, aru bi moi loi kena ahi thakibo video khan. Thank you.